Okay. Mapati ni
imbambo nibethi ikolo ngongathi nilwalokuhlaba xa nikhula zintokaze nimidlala ndibe ndihleli nenkonde sigqoke inqawa siqhube zitshisa ibunzi yakho ekhaya ndimidoda ndilikiqonga ndiyakunyawa ndingqeyishele ndingangazele nditsho kuvokotheke akhalaza amakhwenkwana apha liqonga ambombozele ndibe ndifunza ngeenyani zodwayo manxebeni ngoba kakade eliphilayo lelithulukwayo koko ngakutshoshozele ndimidoda xa ndiphilisa nditsho ngamazwi omnyoli ngongathi ndiyaphimisa ube ufitiliza uxakene nento ungenakuphikisa okwento bengafuna ukwala ibe ngafuna uvuma uphele ubeke nomfanisitela ubambisiliwa koko nawe ndidithatha thubu yokugcina kodwa manditsho ukugxininisa ekubeni ubudoda ikokwenza mpozo labantwana kumama abaqaqhileyo ayikwenzi indoda into yokuzidla ngemipha ephambeleyo indoda ngutata othanda umfazi nabantwana bakhe kuba indoda engenamfazi iyikwekwe ithi ithathe umsesane itshathe ze umfomkhulu aqokelele lonke usapho alifake phantsi kwephahla lakhe xa kanye ngilapho mandithathe ithuba ndithulele umnqwazi endoda endiyaziyo iqhawe uthembile gcina kwedini umntu andikatshiwo itshawe sebesithi zobe njengenxa umsebenzi wezandla zakho ndoda subukhosini makwande mabave bathi indoda yintloko yekhaya bengayixelanga intloko yekhaya indoda iyo ndoda ngokuyokozela into esuka kugogogogo lekhaya kumasindo zama futhi nantuntsu ovelayo kuthi qatha umfazi nabantwana maxa wambe xa kusenza ibhani ethi gogogo kodwa ndibulele zinyanya ingumqalelo yokhula kwabantwana abangenaganga yinqindekhala eyinkunzi yesithuko ebuhlanti sisiphele esingenamkhethe esingenaqhunana ngebranti ubudoda iqasanga kuba kucinga ngezantsi kwebhanki ukubhadla kuthengiswa ukuqhubeka kubolekisi nanjengoko besitsho bathi indoda ayijiki makuvokotheke xa uwabekile ukwanabisile isizwe sive isandi somkhulu xa uwabekile ndim indoda egama ngurotsonqancinci